Igama lami Ndukhayakazi Ifani Ndukuncamiso, ndihlala eNcise. Iminyaka yami i-39. I-program kaLouis Agri ndiyijoyine nge-1 ka-Agasti ngo-2024. Phambi koba ndiyijoyine le program bendingasebenzi, bendingumahlalela. Ndaphuma phofu esikolweni 13 years back. So bendihleli nje ngekho nto endiyenzayo, kodwa ke bendizityalela ke ngolo hlobo ndityala ngalo. So ndayijoyina le program kuba ndineenjongo zokuba ndizawubonakala into yobana ndizakhele yam i-business, kuba kaloku umsebenzi okondaphuma eyunivesithi akho ndawo endiqashayo. Umahluko mkhulu endiwubonayo usenza le program kuba kaloku omnye wabantu ebebengekho nto bayenzayo ndinglo. So ndiyakwazi namhlanje ukuthi ndiphuhlise nabanye abantu babone ukuthi umhlaba uyakwazi ukuzenzela into kuwo ungajonganga kuqashwa. Ikhona into engumahluko eyenzileyo le program kakhulu. I-toolkit endithanda zifumana kwaLouis Agri zindincedise kakhulu, zincedise ngeyona ndlela. Ewe bebekhona amagaba nezinye izinto, kodwa into ezinjengeekiriva, i-watering can, intoni bezingekho zona. So yenye into ezendenze umdla kakhulu ukuthi mandityale ngaphezu koba bendisenza. Indinike umdla kakhulu into yoba ndifumane izinto zakwaLouis Agri. Indlela enza ngayo uLouis Agri, ewe iyandikhulisa yona, kodwa ke kukho apho nalapho ekufanele into yobana ndicebisa ukuthi bangalungisa khona. Umzekelo, kwizinto abasinike zona, ewe ziyasebenza kodwa iquality yayo ayikho semgangathweni kakhulu, asenje aziqinanga kakhulu, kodwa zona ziyawenza umahluko, ziyasebenza, ziyayenza yonke le nto kodwa azikho kwiquality elungileyo. Injongo sami xa sendiphuma phakathi kule program, ndifuna ukuzivulela i-business yami. I-business yami edilishana nokuthengisa, kuba ndithe xa ndijonga kwi-modules ebesizenza ukuthi ayimkanga kakhulu le nto kwinto ebendiyifundile esikolweni, because esikolweni ndifunde i-cost management, accounting, neento ze-auditing, neento ze-taxation. So like xa ndithi ukujonga ke ngoku kwezinto besizenza kwezi modules, khona into edibanisana nento ndifundeleyo. So akukhange kube nzima kum, akhange kube nzima kum, essentially like kuye kwalula kuba kaloku bendidibana nento endandikhe nazidibana nazo ngaphambili.